Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Kei jong kadam jinge. Tuni nikho hi Cristiano Ronaldo thusim ihin ngai diu ahi. Cristiano Ronaldo hi leiset pumpia footballer minthang tamtah um jongle, ama hi aminthangna chungchona jong alolhing penin jong akihen akiseiyin ahi. Ama hi February date 5, 1885 kuma ana pengin ahi. Ama hi Portugal gama ana peng ahi. Chule ama hi insung genthei a hung peng ahin. Chule apa hi genthei ahi jeh uvin, ama hi genthei akisa valin ju le sa ho ana don jin, ka insung u hi anopdom kha le atia, hitia chu ju ana don a ahinkho ana bei ahin ahi. Apa hi adam laiya hi gardener, chule ama hi pahcha ho atu jia, asohtheng jia, hitia chu part time job phatnong anei kahkah tenga hile kit man, football peh ho avon ho sutoh lia jong ana pang jia, hitia chu min sum themcha cha ana peh jia, a insung u genthei tah chu ana vetkol jia, hitia chu hinkho ana man ji ahi. Chujongle Ronaldo hin nu jong aneiyin, anu hin ama hi a insung uva bu le me ho, hitichun tui tahtah jong ahon jin, same boiler sa ho jong thauvin alu toh akang kep chet jin, hitichun a insung mite Ronaldo ho toh chun ana khom jiuvin ahi. Chujongle hitichun a insung u anen ho vel munthi akilah jin, hitichun athih theng selsel jin, hitichun minu pha, minu lunglhai umtah khat jong chu ana hin ahi. Chujongle hiche Ronaldo hi ama hi aneo lai uva agenthei val jiuvin school jong dei bangin ana kai jou pon ahi. Chuni chungchona jong agenthei val jiuvin ama hi ball peh ding lungtup hi ahin nei pan tan ahi. Ahinla ama hin ball ahin pehna sung sese a jong hin gentheina tamtah hi ahin toh in, mihon jong aseise ding akivat lal pon ahi. Hitichun a ball pehna jong hin min jong adem jin, ahinla ama chun ipi ana sei jem tile, ama chun eihinkho hi eima thuthu ahin, eiman hoitah a ihinkho hi ikisem phat jing ahile, nikho khat le mi khat kihi tei ding ahi, ti hi aman jong tup le doi a anei a, achepi a, min ipi sei jongle donse louva ama hinkho bou akivet jing a, a ball pehna lama hi gentheina, seisetna mi tamtah in hin bol jongle aman hicho chu ima asim louva pan ahin lah ahin ahi. Hitichun Ronaldo hin football apehna hin kitahsanna lentah anei in ahi. Gehphah louvin Ronaldo hi khangdong cha ahung hi tan, hiche khangdong ahi laitah a chun ball ahin peh tiltil lai ahin lungchang natna, heart problem ahin nei tan ahi. Hitichun doctor hon jong Ronaldo komin football nakichep sot le thina chan natoh tei ding ahin, ball peh henga jing tan, chuteng le nadam thei joh ding ahi, ati tauvin ahinla, langkhat in Ronaldo in hitin ahin seiyin, hitin lungtup ahin nei kit tan ahi. Ronaldo hi a ball pehna a hitia heart problem ho anei chan gei ahung kisei phat in ama jong lunglhadai lou, lungneo louvin hitichun lunglit bena cheh joh le thangtomna in ahin nei in, hitichun ama hin a ball pehna hin aha serious cheh in, a focus cheh in, hitichun a ball pehna hin pan nasatah in athah ben ahin la kit in, lunglen keng pumin hitichun dammo pumpum, veise pumpum hijongle gunchu tah le thanom tah in ana pang jingin ahi. Ronaldo hi ana dammo, ana veise laitah hi kum 15 chapang cha bou ana hin ahi. Ama hi kum ijat ham khat jou a ahung damdam a hin aman jong ball thah peh ding lungtup chu ahin nei kit tan. Hitichun 2003 kum chu ahung hi tan ahi. 2003 kum a hin kei vang kana peng naipoi. Kei 2004 a kapeng ahin, kei pen masanga hi Manchester United a ana sign pan ahi tan ahi. Hitia chu 2003 a chu Manchester United a chu aman jong ana sign a, hiche club a hi kipah le thanom tah le gunchu tah a hung pang ahi pan tan ahi. Hiche Manchester United ahung kichepna hin ama hi hiche club a hin athem lheh jeng tan, skill ho jong hitichun min amu khah lou lou ho, akeng ho akithai let let in, apai kul le le in, Hichu chu mi vetnomna ahung hitan, leiset pumpin ama skill chu nasatah in ahin ngaisang tauvin. Tia Kuki chate hon, footballer hon jong hitia chu Ronaldo skill amu phat uvin, hitichun Saikam Sports ahilouleh Boiler Sports ti ho na, Dark Sports ho a jong hitichun a skill ho chu acopy uvin, amang uvin, hitichun goal jong akhum lah lah diu katahsan in. Hitichun igamsung uva hin mi tamtah in jong Ronaldo skill hi acopy gam tan ahi. Hitichun Ronaldo hi eiho kah seh hilouvin, gam chom chom, Bangalore ahilouleh India sung ahilouleh Pakistan, China, Japan ahilouleh Belgium, hitichun Brazil sung ho, adang dang gam dang dang ho a jong hitichun koimacha a skill helou chu umtapon. Hitichun ama skill hi muntin gamtin a jong mi tamtah in amang gam tauvin ahi. Hitichun a manager pan jong ahin ngaisang lheh jing tan, Ronaldo kiti hi talent neitah mi ahi chu ahin hedoh tan. Hitichun a manager pan chun angaisang lheh jingin, ama hi sum lhomcha peh thei hilou dan chu ahin hetan. Hijeh chun sum jong chu atam thei pen in ahin pen. Ama hi leiset chunga footballer tamtah um jongleh ama hi footballer mantam pen chu ahung hi kit tan ahi. Hichea kon chun Ronaldo hi leiset chunga thepna, boltheina ho jeh chun amin ahung kithang lheh jing tan, koimacha Ronaldo helou aumtapon ahi. Chule Ronaldo hin aluchang meimei a goal akhum jat hi 100 ahung val tan ahi. Chule 2021 kum chun Ronaldo hin international football sunga dingin goal hakhum pen in world record ahin mu kit tan ahi. Hichea chun akipah lheh jingin kipana mitlhi jong chu ana long kit tan ahi. Chule Ronaldo hi ami hina mong monga pachat umtah khat chu ahile, ama hi asum mu hoa konin agamsung uva genthei ho ahilouleh igamsung uva genthei ho, chaga ho, nu le pa neilou ho, bu le me neh ding jingkah nilhah neilou ho akithopi jing jin, hitichun pan nasatah in ala in, private ama mina, CR7 mina hospital kisim jong akivat pon, hitichun restaurant minthang tahtah ama mina kiphutdoh jong akivat tapon. Hitichun muntin gamtin a free a mi janna thei hospital ho jong ahin semin, hitichun genthei ho, hahsa ho akithopi lheh, akithopin. Hitichun ama hi thilpha bol lama jong hin kitilkhouna thei tah khat in hinkho ahin mang tan. Footballer bouseh ahi, footballer ahina bana jong ama hin mi chunga jong thilpha bol hi agunchu lheh jingin, vetton thei tah footballer khat chu ahung hin ahi. Tuletu hin Ronaldo net worth tidan chu asum mu jat hi total a dollar 903 million ahung lhung kit tan ahi. Ama hi asum mu jong hi atam mama jing tan. Tukhanga dollar 903 million mu hi footballer um behseh lou ahi. Kivang lah hi ama ana jaokhai tai. Chule Ronaldo hin Ballon d'Or Award nga vei ana kisan kit tan ahi. Chule European Golden Boot Award jong li vei jin ana kisan tan ahi. Chule Ronaldo hin u numei ni jong anei in, akhatna a a unu min chu Elma akitin, anina a a unu min chu Katia tin jong akihe in ahi. Chule pasal khat jong a upa anei kit in, hiche a upa min chu ahile Hugo akitin ahi. Chujongle anu min jong ihet nom diu katahsan in, anu min hi Maria Dolores akitin ahi. Chujongle apa min hi Jose Dennis akitin ahi. Apa vang hi nisim 6 September 2005 kum a chun eina dalha tauvin ahi. Kei 2004 a kahung pen kum, akum kit jou, kum khat kalhin jou ahi, apa hi ana thi dan ahitai, sopite ho. Ipi jongle anopna ahappa kahin bol jiji in, ana hethem jiji u hite. Chujongle Ronaldo hi Manchester United a hung kichep a hi minthang tah ahung hin, hiche ni chungchon a jong Juventus, Real Madrid kiti ho a hin, hitichun aban neicha hin ahin tol lhan, amin chu ahung che lheh jingin, nungah hon jong adei lheh jingin, hitichun doma jong hi ex pal den jong ana nei kit tan ahi. Ex jong hi nikhat hi ken jong kakhol in ahile sagi get lang hi ana nei dan ahi, hi sopipau hin. Hijongle akhoh dih poi, mi minthang kiti chu akhoh ti ding mong ahi nai. Gel thupi ti behseh poi na, guys. Ipi hijongle Abanin sei kit u hitin, Christian ho hi tuletu hin ama jong nasatah in akichim nalaiyin, amin jong hi ache che jing nalaiyin, hitichun a insung mite, atongmanu, girlfriend nu toh, Georgina toh, hitichun achate ho toh nomtah in hinkho amang uvin. Hitichun nei le gou jong tampipi anei uvin, hitichun mi o chat chat dingin hinkho amang jing uvin. Tunin jong Ronaldo tobang hinom ding, ihi nom diu jong katahsan lheh jingin ahi. Ken jong khatvei kom le masang laiya Ronaldo kana ngaisang val jeh chun ama tobang hi ding jong kana thanom in, ball jong kana pet ahinla, tulai vang ball pet hi ken jong kana nga tan. Hijeh chun kangaisang nang hi ana mang thim thim kit tan ahi. Ipi chu hikit jongle, tuhin Ronaldo thusim a chun neokhat nalut kit u hitin, Ronaldo hi tuletua akichepna present club a hin min jong angaisang lheh jingin, masang laiya angaisang bang uvin chun tun jong angaisang uvin, min angaisang nau hi achul deh pon, amang deh pon ahi. Chule tuletua jong hi Ronaldo in YouTube account akihon in, You Are Cristiano tin jong akihon in, hiche a channel jong hi subscribe nabol nailou ahile subscribe gabolpeh in lang, chuteng le ama kona a personal video asem ho namu jing ding ahi ti jong chu neocha ikihetsah ahiuvin tin, ithem khat a nana subscribe sa, nana hetsa ahitah jongle akhoh deh poi, like kahin bol thotho e. Sopite ho, athusim chu ngainom umtah, ahilou le lungset umtah khat jong chu ahin ahi. Ajeh chu Ronaldo hi aneo laiya kona genthei tah a hitia chu ball ahin peh, ahin peh a, gentheina jat chom chom hitia chu ahin toh a, pan nasatah ahinla, tuni nikho a leiset pumpin ahet theina ho hi, ahilou le abol theina ho hi mitin in ahe jingin, hitichun aum tan ahile, tuni nikhon Ronaldo a kona jong hi tamtah kihilna thei hi imudoh uvin ahi. Hiche kihilna thei ho jong chu tamtah aumin, hinla chomcha ahilou le lhomcha ikihilna thei diu khat le ni hin sei inge kate. Ronaldo a kona kihilna thei tamtah um jongle, keima a kona kihilna thei a kamu ho chu ipi ham itile, amasapen a hi insung hi genthei jeng jongle, ipi lampi ibol itoh nauva hi hard work, gunchuna, hichepa hi inei popo ahile, tun kigenthei jongle khonung le mi genthei pa, mi genthei nu chu mite ngaisang, mite a dinga kitilkhouna thei ihung hi diu ahi ti hi ama kona jildoh thei le mudoh thei khat chu ahin. Tuni nikho hi nang jong genthei nahi kha ahile, insung genthei nahi kha ahile, lungneo hih in, nalekha simna, ahilou le nabol natohna chun gunchu tah in, hung lhadai louvin bol jingin tong jing le chun nikho khat tengle mi lolhing tah nahung hi ding ahi. Sopite ho, ihetthem diu neocha kasei nom umin, kah lah lah a totna ho kahap be ho jong umin, hiche ho chu nahon jong anopna nalauvin lang, gel thupi tah behseh ahipoi. Thil hi anopnan la cheh u hitin, kisei sei kidem hon ana la poh utin, anopnan ngai utin, anopnan bol ute ti chu neocha kasei nom ahin. Tuni a dinga Ronaldo thusim pat a pat a chehchan nahin ngai jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin, abana Messi, Neymar ho jong thusim ho lhingset a nomtah a hin sei kit diuvin, abana ho jong nangai nom uleh lungset tah in subscribe bol uvin lang, bonchauvin damsel tauvin.